Ziri uddá no sini. Íte eddur uddá no za. Neta ze kualar Busidongor Hoiñaziri asé de, Hoiñazirir eddur uddá no za de íte. Eddur zehetu, eddur zaiyóre zodi netagiri goittó, hom az hom heddur lota Mondur Appaingor mazé, yiánor mazé Fataijja 10 kilomitar lamba, 30-40 kilomitar yián solto. Lamba 60 kilomitar, yiánot óile hókumot gorí faittó, yiánot óile buddí gorí faittó. Uggúa tarangor fot kamar no sine de beça, fot kamar no sine de beça, híte dóriyoré ki hoór? Hóde, añí Arkanor buddí gorí en hoór. Hóde hoi feler gorí. Kiyá, íte kiccú no sine? Íte kiccú no sine. Fúni fúni ki goríba bada? Fúni fúniyoré, tuñí uitattu kiccú, uitattu kiccú, uitattu kiccú fúni, fúniyoré mosalla hotá hoi fare de. Goppi mari de, mari fare de. Hás ham hono ham goi no fare. Tuñí Bormar hotábattara, Bormar system, Bormar parliamentor kiccú dase point of view re dóri no faro de óile, Borma ókkolor, Mok ókkolor dase tuñí demakore dóri no faro de óile, fún tá loiyóre ar zone buzái diye de cis yián loi hotá lori zagói, uggúa English hotáre Urdu hotát bañai der, Borma hotát bañai der, Arbi hotát bañai der. Itar gal loi, itar gal loi, bec kom ói zagói eddur uddá. Accá, ene? Te tuñí direct fúniyoré goríba de, tuñí Arkan zobinottú direct fúni goríba de, cis yián loiyóre buddí, ar zone ekkán tuáñre buzái diba de, yián loi asán ói zaibo né bec kom. Ba, añí baáre eén goijjí, héen goijjí, añí politics gorír, añí baáre fonná foijjí, folana goijjí, dasana goijjí, iín tin hoi fariba tuñí. Ze ze decót fonná fore, hé decór ham ó de. Añárar decór ham fura saf no de, kiyá hoi faro né? Gom ka Jabuna se bada hai. Sára bon Diyobanottú fori zai baiccót, laçi uggúa, fori uggúa loiyóre átot gorí loi giyé, óre nizor fuabaré zaiyóre gandu hoór. Ene, decót zai nizor fuabaré arailla farailla fuain ziín asé, beggúnoré gandu hoór cúru goijjé. Kiyá? Buzí no farer. Toh, ó laçi uggúa fori uggúa loi giyé de, hín fotót kina fa. Laçi de, ette de añára hoi no faittam kina faito de yián. Toh fori yó fotót kina fa, laçi yó fotót kina fa. Toh tejari saldi goto fa. Oto ene, héndilla. Te tala añárar ham no. Hé decór buddí gora cúru goijjé de, Gom ka Jabuna se bada hai buli hoiyóre óba óre foraiyé de, ek baigga ne baigga hoi gongura bongura mariyóre añárare forai, añárar time borbad gorí félaiye sak gorí. Aij foijjonto Ruáingga fonná, Ruáingga fonná hoi duñrat diya. Aij foijjonto, aijja 80 bosór no né, héçe Ruáingga fonná neille de yó, maincé Ruáingga fonná buli hoi hoi ziín forar eriya, Catgar hotábattara, Catgar awaz, Catgar torika, hítarar hotábattara ókkol ziín maincóre cíkar eri. Ruáingga óile uggúa, no óile no uggúa. Toóu te Ruáingga buli hoi forar. Toi aksar issá añára zai gorí saiyí de, eçé beggín Catgar hotá. Cañçiyar hotá, híinore Ruáingga hotá buli hoiyóre lekí zuki forar deri zattára forar forar. Héçe aijjó dui kelas nái. E boitta, e boitta 80 bosór ói gel goi de, 50 bosór, héçe aijjó dui kelas nái. Kaida. Bana kaida. Toh dui kelas nái, bana kaida. Kaida íba foille manúicoré manúice mastor en hoó. Añárar kamiyabi hoddúr sóna. Kaida uggúa fori felaiyé, tar nam ante lekí fori farer. Toi lekí fori farer, tar nam ante. Toi yíanoré de asé ki hoór? Mastor en hoór, ezzonoré ezzone ehteram gorér deri, mastor en hoór, folana mastor bái, dosana mastor bái. 70 bosór óiye, aijjó kaidar mazé ódde ódde. Dui kelas no neile aijjó. Mogor mastor hoódde ezzonor ezzon yían neeligói. Aij foijjonto Arkanor tarik ziyán asé, Arkanor kissú hon hál honte giyé, hon hálore ki hoó, hon murare ki hoó, Maiyur Thek, bekkúne zane, Maiyur Thek lekíle furai giyé, Maiyur Thekor bútore itihas ki hoói no. Ar zete lekí zaner, íte thek bak no siner, zete thek bak siner, íte lekí no zaner. Zete thek bak siner, íte lekí no zaner. Ekí na, Aikkabor cúijja hál. Aikkabor zañs gaça, Busidongor zañs gaça, uore mikká, Taraing, falana, dasana, iín tin milaiyóre, ekkán icárate, bicárate, aste aste, iín hodún koumoré de foraibó. Aijja eddur no, 70 bosór óiye Allah diliya. Ho bosór óiye? Ruáingga fonná iín foradde, bout bosór ói giyói. Aijjó